Luar biasa deh, lapeh taragak deh, Malin. Luar biaso suaronyo, Niang. Iya. Yo bana lembut. Sampai air mata Malin meleleh-leleh jadi, ya. Meleleh air mata Malin. Apalagi ado Pak Samsuri di sampiang Malin gini, kok. Tambah meleleh je mato ko. Pandai-pandai. Nah, lain lo kito mandanga lagu dangdut, Arif. Lain lo tergugahnyo hati mandanga suaro di lagu Minang ko, ndak, Pak Ji? Ternyata seorang Arif ko luar biaso. Kalau Arif manyanyi, japuik perasaan. Iyo. Nah. Kalau nyo japuik perasaan Pak Samsuri Rizal, baliak perasaan Malin liak. Baliak liak, Arif. Oke, dunsanak sadonyo, di pagi kini ko sanak, kito alah danga tadi saalunan suaro dari Arif dengan lagu Minangnyo. Nah, lah menghibur dunsanak oniang di rumah dan maupun yang ada di studio. Dan kini ko kito hadirkan pulo Bapak Ketua Hikasmi Sumatera Barat. Selamat pagi, Pak Haji. Selamat pagi, Dunia. Ondeh mandeh. Pak, segar, Pak Haji. Malin salam cepat. Malin diri salam cepat. Nah. Iya. Tiri itu lah batumbok, Pak, jadi diri dilek, Pak. Tiri itu kan lah bocor. Bocor. Jadi kini lah batambah, jadi lah ndak ado lubang doh lai. Diri dilek, Pak. Dah, apa kabar, Pak Haji? Alhamdulillah, sehat, ya. Sehat, alhamdulillah. Sungguh luar biasa hati kito, ba namonyo kini ko, Pak Haji? Bukan main. Nah, biasonyo kito mancaliak Arif ko di layar Indosiar, sinan megah nan gadang tu, Pak Haji, ya. Kini ko tibo lo di layar Padang TV kepunyaan urang Sumatera Barat lah. Di Padang lain, lain pulo rasonyo. Arif, baa raso perasaan Arif tibo di perbedaan Indosiar dengan Padang TV itu tu jauh beda, dak, Arif? Beda samo. Kan samo. Sama-sama TV. Kan sama TV, ya, tu. Jadi kini ko se-Sumatera Barat biasonyo kan se-Indonesia urang nonton Arif, kini ko se-Sumatera Barat. Tapi pakai live streaming bisa nonton dari Jakarta di ma-di ma, mah. Tadi Uni lagi juo ka urang yang ado di Jakarta tadi, buka streaming Padang TV, nonton Arif tu. Nah, Niang, gitu dong. Cubo tanyo cubo ka Arif dulu. Rip, Ya, Malin. Mancaliak mode ko antusias masyarakat yang ado di Sumatera Barat dan di Indonesia dan di dunia, apa kabarnyo? Kini persiapan Arif untuk ka muko apo lo kini ko sebagai seorang, ko lah jadi artis kini ko mah. Baa persiapan Arif kini ko untuk ka muko gitu, Arif? Ya, kalau masa persiapan, tentu Arif bausaho untuk mempersiapkan dan menjadi yang lebih baik daripada pas kompetisi. Menjadi entertain yang bisa menghibur, bisa menyenangkan orang, dan jikalau bisuak Arif lah punyo lagu, mudah-mudahan lagu Arif banyak diminati dek orang banyak. Amin, amin. Niang, dan kalau awak caliak lo dari ado Pak Samsurizal, Ketua Hikasmi yang hadir bersama awak. Pak, mancaliak salamo ko bantuan dari Kasmi untuk seorang Arif, Pak. Baa manuruik Apak ni? Kan ka mukonyo ka jadi artis tu, Pak. Kini bantuan Kasmi untuk selanjutnyo apo lai, Pak, untuk Arif ko, Pak, gitu? Arif iko, kalau kami kecekan, awal Arif kan bagabuang sebelum barangkek ka di Kasmi. Ya. Arif ka barangkek pun dari Kasmi barangkek. Alhamdulillah. Makonyo ni, kapatang itu memang kerjasama yang banyak itu patang dengan pihak-pihak lain, ya, terutama dari bantuan dari pihak Polda Sumbar. Polda, iya, dari Pemda Pariaman, dari UNP, begitu. Nah, pokoknya semua pihak ikut sadonyo. Dan hari ko, Arif itu bukan hanya milik Kasmi, bukan hanya milik Sumatera Barat, tapi sudah milik nasional. Nasional, luar biasa. Urang awak nan di nasional ko satu-satunyo adolah Arif ko yang sangat-sangat dibanggakan dek urang Sumatera Barat, urang awak ko. Nah, khusus untuk Ikasmi, tidak akan pernah dukungan akan berkurang. Ikasmi berdiri di depan untuk memberikan dukungan untuk Arif, terutama sekali dalam lomba-lomba. Makanya Arif kan ndak pernah lupo kalau di saat tampil manyabuik namo Hikasmi Sumatera Barat gitu. Karena terutama kawan-kawan yang ado di Hikasmi itu cukup berjuang keras. Malah ado yang pengen ngamen untuk mencari dukungan terhadap Arif, memperkenalkan nanti malam, "Pak, tolong dukung Arif." Gitu. Sambil ngamen. Itu Bu Caca itu. Mantap. Spesialisnya Bu Caca. Nah, jadi Arif, banyak-banyak kembali ke Arif. Kira-kira untuk Arif di Indosiar, Arif ilo baliak ke Jakarta, Arif? Insya Allah bisuak hari Jumat Arif baliak ke Jakarta. Oh, balik. Bisuak Jumat Arif balik ke Jakarta. Dan untuk di Ramadan ko, apo-apo kironyo Arif di Indosiar buliah ditonton pulo dek, agendanya masih gitu. Agendanya Arif disampaikan untuk di Indosiar, Arif ado program Festival Ramadan. Tu ado Irama Ramadan samo Berkah Ramadan. Itu siarannyo mungkin menjelang masuk, apa kali ya? Ada yang menjelang berbuka. Ada yang sahur? Ada yang malam. Ada yang malam? Ah, ya. Nah, tapi luar biaso nian. Hah? Bisuak Arif ka bangkek ka Jakarta, hari ko nyo sempat nyo datang ka Padang TV, ya. Ko luar biasa. Apalagi dengan datang pulo Ketua Ikasmi awak, Pak Samsurizal yang hadir. Luar biaso batu bantuan. Luar biaso. Dan ka banyak Arif dikontrak di Indosiar 3 tahun apo 5 tahun dio? Kurang lebih lah 5. Kurang lebih 5 tahun, Arif. Wah, dunsanak uni yang sadonyo di rumah. Kini ko Arif awak ko dikontrak di Indosiar 5 tahun, ondeh mandeh. Jadi, baa Arif tu ah, pulang-pulang kampuang tu, lai ka bisa pulang kampuang tu? Lah, ilah. Oh, lah, ilah. Ado tiket untuk pulang tadi. Ado lah, ya. Jadi, Aceh kontraknyo mungkin lebih kurang 5 tahun ya, Arif? Kalau misalnya sanggup, Arif, satahun lagi ka Malin. Nah. Kalau tidak mau bayar, Malin bayar kontrak. Itu. Nah, oke, dunsanak uniang, mungkin pemirsa awak ko lah siap-siap lah manelpon Mak Malin. Kito tunggu, kito tarimo teleponnyo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kucing Minang. Uta lah, kecil uda. Pai ka pasa mambali salayar. Salayar dibali dek urang mudo. Lah masuak Bu Mayar. Ha. Kini basobok di siko. Bu Mayar. Iyo, seragam. Mancaliak Yuswana. Rancak sarah. Makasih, Bu Mayar. Malin rancak deh, ndak? Ingin, oh, ni ya. Oi, Bu Mayar. Ingin batampak dengan suara Arif ko lima. Ba tu? Di lagu Minangnyo ya. Ma, ah. Halo, Bu Mayar. Apo, Bu Mayar? Halo, taputuih? Halo? Batambuah yo, audio suaro lagu Minang si Arif. Oh, batambuah lagu Minang. Minta tambahnyo Bu Mayar ko. Ndak sadang doh. Tergugah hati yo adonyo. Bu Mayar, siang ko Arif ka pai ka tampek Bu Mayar, ka makan siang leh, siap Bu Mayar tu. Kini boleh. Yo, siang ko nyo ka makan lontong tampek Bu Mayar, leh, leh, basiap kini tu. Yo, kamari lah, doh. Arif siang ko leh, leh, kau Arif ka situ kini, ka Simpang Tinju. Leh, banyak tu. Siap makan siang ko. Bu Mayar. Halo? Yo, yo, Nyang. Ah, lai banyak tu siapa-siapa tu Arif, beko lai banyak tu. Beko ari tibo tingga kuah se lai. Ibu pandai maso SMS tu doa. Ibu berdoa se ya. Ya, beko ari tibo ka tampek Bu Mayar, beko tingga kuah se lai. Ah, jadilah Bu Mayar. Bu Mayar. Halo, Bu Mayar. Ya, Malin. Ado apo tanggapan Bu Mayar mengenai hadirnyo Arif di Padang TV kini ko untuk menghibur fan Kencana Minang dan untuk urang Sumatera Barat dan Kota Padang? Ha. Kini sampai Arif ko siapa? Iko, iko Pak Samsurizal, Ketua Ikasmi. Ketua Persatuan Artis Minang Sumatera Barat. Bu Mayar kan artis Minang kan? Oh, iya. Iya, iya. Ya, selamat. Ya. Oke. Oke, Bu Mayar, boleh kirim salam, Bu Mayar? Ambo pertama sekali salam pado Uni yang keluarga, yang nak rumah, semoga sehat selalu. Malin yo juo anak di rumah, semoga sehat. Pak Samsurizal, ya, semoga sehat selalu. Ya. Semoga sukses selalu, ya. Ya. Arif juo itu. Ayo, Bu, makasih, Bu. Sampai akhirnya nanti, ya. Jadi, kalau masih Jakarta lagi, ya. Itu je lah, dan keluarga, salam semua. Ah, jadilah. Tu yang bertugas di pagi ko, Malin, salam ya, Malin. Tapi cucunya banyak ya, Malin. Jadi, sadonyo salami. Tu, nak masuk, ya, terima kasih. Yang, ayang, tu, dan awak di salam seluruh ya, ni, ya. Jadi. Terus apa cucu dengan Ayolah, Bu Mayar. Halo, Bu Mayar. Ini ya, salami yang ada di studio adalah ado ibu kita dari Polda, betul ya, di Polda, Bu Gina, dan juga guru-guru Arif dari SMP 34, dari Hikasmi. Salam untuk Bapak yang di studio, salam seluruh ya. Ah, ya. Ya, Ibu, semua salami. Ya. Selamat berpuasa, ya. Ya. Oke, Bu Mayar. Iya, pokoknya. Ya. Ai, Ibu, iyo, nio mandanga suaro Arif sakali lah, ya. Oh. Jadi, makasih banyak, Bu Mayar. Beko Malin nyanyi, enak Malin tak ado. Danga suaro Arif. Makasih banyak, Bu Mayar. Beko Malin bawa lagu, yo. Minta si Arif, minta. Dia minta Arif. Kok ndak Malin dah? Kalau tibo Arif ko tasingkir Malin langsung. Tambah ado Malin dah biarlah. Jadi bola ti Malin naik. Ayo, itulah. Jadi, kalau Jadi Malin. Ya. Ya. Ibu bangga suaro ini penuh wabah. Ayo banyak, makasih banyak, Bu Mayar. Ya, makasih banyak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Arif, Ko Bu Mayar ko pendukung yang paling mudo di Padang TV. 75 umua e. 75. Nan paling mudo, nan paling sehat pulo iko ko. Nah, jadi di acara Kucindan Minang ko, fan-fan ko selalu ado persatuannyo ko, Arif. Iyo, iyo, iyo. Ado lo acara-acara yang digelar, ado lomba-lomba pulo fan-fan yang penelpon-penelpon ka Kucindan Minang ko. Tapi patang ni yang jalan-jalan ka Bukittinggi patang ni, yang dicaritoan tu si Arif sadonyo. Arif se. Jadi biasonyo yang caritoan Uniang Zafni, Malin diri. Ini patang si Arif carito sadonyo, awak ado acuannyo dah, gitu. Jadi, pertamo Malin. Hari-hari ko di mana pun, di pasa, di lapau, di ma, di ma tu, ndak ado lidah urang ko ni ndak mancaritoan Arif doh. Jadi, baa lah Arif ko. Ado nan hebatnyo. Kejadian di tampek ambo ko di kampuang. Kehidupannyo hanyo, oh, ya, dengan kondisi beliau lah. Untuk makan sore tu pagi cari dulu. Iyo. Cuman, baa se nan untuk pulsa untuk Arif ko bacarian dulu. Ah, itu seperti tu bana dukungan tu bana, luar biasa. Pak Samsurizal. Apalagi Malin, Pak Henry Pagai. Henry Pagai ko, ndak tantu siang, ndak tantu malam tu. Ndak tantu mandi ge dek nyo tu. Oh, memang ndak mandi-mandi Pagai ko, dek mangumpuan dukungan untuk Arif ko. Manelpon Arif ko, ndak tangguang-tangguang tu doh. Sabanta, Niang, lah isi pulsa, lah bali pulsa ko, ceh. Niang tahu nak? Malin sampai kini masih butang pulsa di lapau kini ko, untuk si Arif ko. Bukan Malin minta 5.000 nyo. Minta 10.000. 10.000 ganti. Arif mau piti 10.000. 2.000, 2,5 lah. Aduh. 2,5 lah tu, Malin. Baitu nah masyarakat ko, apalagi Koto Tangah, Arif. Koto Tangah ko seluruhnyo heboh mandukung Arif sadonyo gitu. Pandai, pandai. Jadi, itulah Pak Haji. Iya. Jadi, sampai bilo ko lah habihnyo carito Arif ko di urang ko, Arif. Ndak tangguang-tangguang doh, Arif. Iya, iya, iyo. Iyo bana, di mana pun, apalagi Pak Uniang selalu muncul di Indosiar Padang kan, Arif. Iya. Ditanyo taruih, "Oh, ni, bilo Arif tu pulang tu, Niang? Bilo Arif tu pulang tu, Niang? Bilo tu, Niang?" Onde ndak tangguang-tangguang doh. Arif. Luar biasa. Luar biasa. Penyambutan Arif di masyarakat. Luar biasa. Sudah tu, tahu, Cik Arif, Niang, sampai laku palai bada Uniang ko dek gara-gara setiap ibu datang ka Pasir Jambak ko, "Niang, laku, Uniang ko ngaleh palai bada ko." Dari tu palai bada. Jadi laku ibu mambali palai bada, mananyo Arif baa lah, bara dukungannyo. Jadi, banyak piti Uniang kini dek gara palai bada ko. Mungkin dak iko, Mak Malin. Di dalam daun bungkuih palai bada tu nyo salek foto Arif dulu. Nah. Nah, dunsanak sadonyo, bacarito-carito beko kito baliak-baliak, bacarito samo Arif samo Pak Haji. Nah, sampai di siko beko, kito mungkin, Arif ado salam-salam untuak sisirnyo, dan lagi pulo untuk ke depannyo, baa Arif kito akan ulas kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Ado nan kalewat sanak. Ado nan kalewat baliak. Jan ka kama, tetap di Kucindan Minang. Puta lagu Cek Da.